Norokno hai hai kobajak joto tolni mwtai phaijak phaidi. Ani bumung Rima Debbarma. Khulumkha jotono no, taklai bisio norokno haino lamsojago chini toling mwtaio phainani bagwi ba melao phainani bagwi norokno kha bai khuk baino lamsogo. Khapangni takhuk tai bukhuk song Monpur area, Belbari area, toling mwtai haino hai taklai bosor 2024 ni toling mwtai chengjakha. O kami hinkhe Rammohon Pujari kami. Tamoni hinkhe chwng cheraini simi twino toling mwtai hinwi khwnai phaimani. Obo bosor bosor kuno gap kwrwi khlaiwi o toling mwtai palaijagwi phaimani. Phiyaba laibuma boma hai tini chernani bagwino ang phai sok paikha Jorani News. Tini o toling mwtaini secretary sir bai ang kok salainai, koklam salainai boma hai. Toling mwtai joi, toling mwtai joi. Toling mwtai ayuk lok thung, ayuk bo lok tongo, 350 bosorni bisi. Teibo chini amano bwskango teibo alu joro joro molo molo wngwi teibo naithok thung, lukurok bo ham tongbai thung. O amani bari o chini Tripura hasteni bororok joto lukurokno phaiwi jotono khulum painani bagwi ang kha bai khuk bai kobokjago ebong hamrini bagwi, chanani bagwi joto lukurokno tai chini Tripura gana ginani jara chini borok tongnairokno twma wansa, twma toksa, joto twma Hindu, joto chini hasteni lukurokno amani bari phaiwi mela naiphainani bagwi, amani choron nanani bagwi ang kha bai khuk kobokjago. Phaiwi jotono mani ashirbad nadi hamkraini bagwi. Aboni bagwi jotono ang kha bai khuk bai kobogo. Taklai chini amani bari o, chini toling amani bwskango, amani mela o, protek bosor wngma haino taklaini bosoro teibo hohom dom khe chwng palaijaknai ebong teibo kaham wngnai hwnwi asa khaio, lukurokni ashirbad bai, lukurokni hamri bai. Taklai 2024, 31st October. Oro toling mwtaio mela 30 ar 31 tarik cholinai, ar chini asol puja kotor khe 31 tarik horni siming, salni siming, horo khe boli wngnai, salo bo boli wngnai, horo khe chini Nisu Kali, adin khe ma bari bo chini joto lukurok jara horo mano khaina khe horo tanbaio, salni siming adino boli cholinai. Ebong boli to daily no choli tongo. Chini ama toling wngkha soyong mwtai kwthang, abo takma buya, takma buya, srama buya. Soyong mwtai kwthang, tai chini Deb Deb Mahadev Mahadev Shiv bo oro achaimani. O parani bumung wngkha Toling Kami Namdak, ar o para bumung wngkha Rammohon Pujari Para. Eko chini amo West Tripura ni bising Belbari, West Tripura, Khumulwng bai nearest. Ekdom lama gana, Assam Agartala road ni ekdom, tabuk national highway wngna nai tongo. Monpur gana. Monpur gana, Chomnogor to Bilonia lama, Jompuitwi ekdom sida lama, lamani gana. Pochim side, lamani gandaro no. Hwnkhe khapangni takhuk tai bukhuk song taklai toleng mwtai. Protik bosorono oro juda khlai palaijago, chwng cherai phangni simi twino khwnai phaimani toleng mwtai, mwtai, mwtai hwnwi. Phiyaba obo chini Tiprasa bai bekereng bukur bai thwi bai swrapjak o mwtai, tamoni hwnkhe soyong kwthang obo sal brum brum bisi brum brumno oro palaijagwi tongmani. Tripura hasteni laibuma swijago o toleng mwtai, obo wngkha Tripura hasteni number 2 o kwlai tongo. Tamoni hwnkhe chwng rwksaui babiui uansugui naikha hwnkhe Matabari no karwi aboni sa kotor hwnkhe toleng mwtai no sinijago haste lukuo. Takhuk tai bukhuk song, phiyaba toleng mwtai do mwtai salaikha, baksa kubun borok hwnkhe o toleng birwi thangmani, abo do mwtai khaka hai rokbo baksa uansuk tongo ta. Hwnkhe aboni bagwino kok sukrubui salainani bagwino, sir secretary o committee ni bo bai ang kok salainai. Do sir sagladi, o toleng mwtai hinwi himani, chini kokborok bai do toleng hwnkhe o birnai ya diba? Hwnkhe o birnai do mwtai khaka hai rok uansuk tongpai khe ta lukurok. Sagradi, kok bahai. Abo haiya. O je mwtai manai wngkha, bo toling hai khe gudai gudai khe tongo. Bini mung khe, ani baton mung khe Khiling Rai. Mwtai manai khe sabo? Toling, namdak toling, bini mung asol khe Khiling Rai. O chwng borokno hai toling toling hinwi ringmani ta? Ama hai ta ko. Borokni bumung ta? Bini chehara wngkha sobsonai gudai gudai kuchumo, ama toling hai hinwi bono toling bhai kha ta ko. Asol bumung khe Khiling Rai. Hwnkhe o Khiling Rai ni bumung twi se toling mwtai hinjago? Ama hai hinjago. Tangwi hinjaka toling mwtai? Abo jehetu agini jugni bororok je mwtai manai chehara baino toling ma hinjaka, amai toling mwtai hinjaka ta ko. O Khiling Rai khe kwthang da tongkho? Bo to onek kwcham, prai 300 bosor ni upor tai ta tongo hai da. Bi nok boro? O mwtai bwskango no nok. Buko biyang mwtai? Iko yango. Ayang phunuk la kisa? Iko, iko. Ha. O je light chwngwi tongmani. Abo wngkha mwtai nok na? Mwtai nok omo. Hakhe ani baton toling khe nok uko bo light chwngmani. O, aro se boni nok? Nok. Hwnkha aro mondir se swnam paisio? Iko oro mondir ta, mondir khoro. Hwnkha bini nok gana se mondir? Mondir ma hai ta ko. Bwswk bosor kakha bo thwimani? Prai 300 bosor ni phano kasa kasi wngkha na. Chwng aswk je same jor twi. Boni family o sabo sabo tongkho? Bongni family to hakhe ani tabuk last pujari tabuk amon ma saisini ble. Last pujari oro puila, Boroni achaisong ta, o Toleng mwtaini achaisong. Bong achaisong puila wngkha Bato Toling ni pore Bato Rammohon Pujari para. Bini bwsa okra. Bon bung twi si para no bo? O je Rammohon Pujari para mani. Nini thago si na? Khilingai ni bwsla. O nini thago. O Toleng mwtai ni. Thago. Amoni pore khe wngkha bini bwsa tai masa wng sakha je o nok ni borok no. O thago Rammohon ni bwsla ni. Bumung tamo ni? Sobi Chandra hwno. Hwnkhe o Toleng mwtai ni bini achaisong koi jona? Bongni achaisong to Toleng ni to ang aswk abo aswk sasok pare tin char jon to. Tin char jon. Kwthang da tongkho boroni achai? Kwrwi kha, kwrwi kha, kwrwi kha. Jotono thwi paikha? Beng thwi paikha. Hwnkhe boni busu busa rok se tong suta na? Tabuk tongo. Aro bisingo nwng bo khoroksa? Ang to mane bini bongni bosongni, mane bini busukni, Rammohon ni busukni bwsai ta ko, bwsamari wngkha ta. Ang bo parani no. Hwnkhe o Toleng mwtai, bodo borok si, hwnkhe godai hai o sweater rok chum khna ta na Toleng mwtai hai. Bo tam tam samung khai age? Gisti khaio, agini borok to. Kheto rok khaio. Kheto rok khaio, hatai, hatai malik. Musoro rok ka, Ama hai te ko. Hwnkhe Toleng hai godai godai khe him ta na? Toleng hai hima bagwi ban Toleng bung ringkha ebong bimung khe Khilingrai. Hakhe oboni mungwi no Toleng mwtai hinjak ta ko. Hwnkhe bo jaga mwtai mankha? Godal twisa o hinwi khwnago. Biyang abo? Godal twisa yang khama phaisingo. Abo chwng tabo naijak manwi no? Abo to tabuk to, horo to thangmani, mani glak. O, sal jora ma phaisinai. Ma phainai te ma hai. Hwnkhe takhuk tai bukhuk song Toleng mwtai bo jaga mankha. Abo ang norokno salsa phai phunukano sal jora o. Phiyaba tini to hor press meet hinwi phaiman si ang chini sir no interview namani. Abo jora kaham jora phai norokno phunukano mwtai bo jaga mankha. Phiyaba history bomo hai, o mwtai bahai, bo jaga mankha, tamkha mankha, abo bahai khe mwtai hinwi sinikha. Abo sir bai salainai, do sagrai sir. Je khwnama jortwi, saimama jortwi, ang sai tiyar jara boyos korok tongo, bo tei saimano. O Chokra Chakthini, o amano. Choka? Chokra, Chokra, age aro man Chokra kheto lai. Choka ta Choka, Choka. Chokra hwno bono sini kok bai. Chokra chakphuru, saka o Chokra kwchang khe tola khe ta khe taisa sakan sakan nang phai phio. Tamno abo? O je mano. Abo bomo hai pathor do, do, pathor. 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 Bo ukolok twi, ukolok twi thangma phai khitra taisa saka twi phai kwchang phaio. Abo tir tong tabuk? Tongo ko ma, bo jaga? Ko ma bari korono. To abo kisa nai lagira. Abo to tak to bondo. Ta bondo abo tak khloi maya? Khlok mai tak maya. Hingke abo bahaino, je Toleng mwtai o pathor. Abo ekdom soyong mwtai. Abono jespa khitar di, bo hai hai se phaiphio pho. Hingke abono mwtai hinwi wansuk lai mwtai okokha. Hingke abo tini do bondo mondir. Hingke bwskang salo abo ma phunuk pinai. Teisa. Bar bar khe ma hai hai phaio, hai hai phaikha emang sada kata nongom thang puisi di. Agi to borok kwrwi oro, mo hatai, hatai rok khlaijak. Agi to, agi ni jugo, o jugo to borok lai khaisi mano. Mane bon choka bar bar kai tong kha ta bo. Ake emang sada kata ko. Bini choka kamani bar bar khitra pathor ma tang hai ba. Khitra ro khe hai kawa mai dui tin bar hang khe emang phai sada kha nang bo ma sei. Nang bo ma puisi kwthar jaga bo. Kwthar jaga tlangwi abo nok bai hachwk lama tongnai abo sebi maya. Emang sabai jaga ta. Emang sabai jaga ta. O Toleng borok. O ma ko je Bato Toling. Bon bumung tamo hinding kham bono? Khilingrai. Khilingrai no sakha. Asol mani, sakha ta. Hingke aphuru kha bono bo pusi kha ta. Bo pusi kha ta. Puila bor ton khna bo? O jaga no. Hingke abo pusiwoi, bomo hai result mankha, mane para develop wngkha ba bomo hai hamkrai khaikha? Hamkrai bolte jara kaham hamya don sanai don mano, mai sanai mai mano kwrwi, hamya se hwnkhe bono mano sai hwnkhe bengno sukamna khai hwnkhe bengno sukphol wngo. Hwnkhe don, sir, don sanaini bisingo kebo don manai ama hai diro tong proman? Don bolte tabuk duniya to don to kebo nukya. Ang tabuk ani songsa sa mai, mai bo khola mar di khe abo khe don ble, hai ta ko. O mai rok pholi uta. Mai pholi ro. Amai pholi nai ti tongo jaga tabo. Kwbangma tongo. Aborono kok swngkha hwnkhe bro saida mano. O, mannai beng mannai. Tab ti tong gana ro. Gana to i kobrok tongo. Ei, Hwnkhe khapangni takhuk tai bukhuk song Toleng mwtaino, omo hai khaino mwtai hwnwi pusi laikha, aboni yagulo kami amchaio bono khulumwi je sanairok, mai pholiwo don mano, kulum kwcharo hamo omo hai. Hwnkhe omo haino kaisa example ang dara bai kok salainai. Toleng mwtaino nwng tamo sankha? Toleng mwtai, mai do, Toleng mwtai hwnkhe jero chwng bo onek borok mane o jaga bwsamai rok mane oro mane mansi khai tong thangmani. Nwng si tamo mankha? Ang khe tongo, chwng ang to porman, poraini phol mano ang to oro. Tam tam phol mankha nwng? Mane ko nokni de, nokni de suno je sani wa bukhe wansuk sana kangke aboni pholo. Je nwng sanwi, je mamani bobo pholikha? Iko ano ko go khami chai twi go twi kaham khe tongthung, gam tong tani ba. Nini kheto ro do tong? Kheto lan kwrwi. Hwnkhe mai manai bono pholiwi amo hai twi tong? Tong amo ko amo se mai bo tamo bwsamai rok se moro man thango amo hai rok. Omo hai proman tongo na? Proman tongo, ta phen phai, boso boso phai, mare khulpai tongo omo hai borok. Nini hwnkhe tamo proman wngkha? Ani ko dike ko, ani ko ta tam saino no bo. Iko kulum kwcharo. Kulum kwcharo, ang ta sana yani je, mwtai rokno je, nogo je, bwsa bwsa kaham tongo, ani aboni dhonyobad. Hwnkhe nwng Toleng mwtaini soi soyang mwtai kwthang hai khe do wansuk ba bomo hai wansuk ta bo? Abo to, soyang no mane agi to saktwi mane tokha rok par se wngmaya, hwnkhe ano pun rok srem. O sakatwi kun tokha biri se maya? Agi ke ekdom pura soyung abo. Agi saktwi tok rok par maya, tok kulok kulok klai to porman chwng nugwi tongo. Tangwi? Mane ekdom soyung ta. Mane yang sakatwi birkha hwnkhe kwlai thango? To kwlai khe bo par se maya, sorok se par maya, oro bo kwlai torogo tokha rok ekdom hai. Oro no hai kwlai tong paio? Je sakatwi parnai tamo hai rok. Tabola par dong? Tabo khe to je tabon je poristiti bujiwi, mane rok joto mai mangtwi mankha, ma noromo. Jabo din jama hing thangkha. Jaka parwng mankha na? Man tabo khe to. Mane mwtai bo taiksa norom kha to na? Tabo ro phar bo hain tongo, brung brung oro bo hain tabo ro. Hwnkhe khapangni takhuk tai bukhuk song oro age o, tokha porjonto, o toksa rok ta sakatwi biri maya, oro do, Toleng mwtai tonmani jaga mondir. Hwnkhe aboni bagwino o kami amchai, o area ni lukurok obo soyung mwtai hwnwi manwi laijagwi phaimani. Abo onek bosor juk juk manwi phaimani, taklai 2024 sok paikha, haino hai Toleng mwtaino palainani sal. Oro joto lighting bai khe chwng sarwi tonkha. Kisa phunukla, yang yang light taboni simi sajoi tongkha. Kintu Toleng mwtai se phaiya kho do, date phaiya kho, hai phano se taboni se mela suru wngwi tongkha. Yang yang ekdom chwng khaui. Obo chwng age cherai phang simi khwnai phaimani Toleng mwtai mwtai hwnwi. Obo wngkha kaisa laibuma Tiprasa rokni kaisa mwtai mamani soi soyung mwtai. Hwnkhe dodara sagradi je o Toleng mwtai manmani yagulo, o kami amchai rok akoro age bom hai tongmani tabo change de wngkha bahai. Teisa hamari de mankha. Onek change kha age thai sing age bonti no age to sino elaka ro bes bolong. Age thago salongo tongo. Ano sino suri di, o hatoi bebak chwngsa bwchang mani sing ma mano. Thago salongo. Nor ani simi suri tong di, thago sajak da mama hai ma thini. Nor ani simi suri tong di, o hatoi bebak chwngsa bwchang nai mani ubungwi tongo. Nini thago ka sabo? An thago to thik thangka ja jor pujari no. Bung tamo? Devendra thago bung. Boi nokha boro? Bino khe ayang o tola o. Hwnkhe bono sai kwlangmani ta? Thago age ang mokol bai nukjak ta himle age thago sing talpila o nokhla tong khe. Soyung mwtai phai ha tola kwlaiye, or haikhe sob thwi thango, abo ang mokol bai thang tin char bar nukjago ba ang kam khe. Mwtai biri phaikha? Mane biri phaino hor haikhe phaio. Hwnkhe oro kwlai phaikha? O, bok bi thabo hapkha mane borok thai thwi thangkha. Ha? O, hai bi to hapkha, sobai khe mane no, bothai chwngliya to oro, oro bo sob thwi thangkha. O, hor. Biyang twi phai abo? Abo to ayang ma Udaipur ma bai laisu bo to. Yang twi? O, waisa chwng cherai phuru nokha saka chwngmani abo do sido? Abo twi abo le je bo chwng ka phuru je mwtai abo je bisas khainai bo nungo, nugo hai se. Chwng cherai phuru waisa nukha, mane salka thang thang pram chari haino hor chwng phaimani. Abo do wngkha jora saimaliya. Abo tamo sani abo jora da wngkha na. Abo wngwi manta na. Hwnkhe sir sagra de, Toleng mwtai je biri phai oro light thwi pai hwnmani. Abo nwng kha bwswk jora twi si, soi do abo? Abo sangadik bepar. Abo wansok maya. Abo sida dokhini ma. Ang bungsi hwnkhe no je ulka phaima hai, ulka phaima hai. O dumketu ulka hai. Ulka hai, ulka hai. Sida ayangni phaikhe son phaikhe aphuru to para bwthai komla. Tabo current bo kwrwi. Oro phaikhe sopcha thwiyo. Oro se thwi pai na? Oro, oi to ma thwiya, thwiya. Haikhe abo nuknai sab sab tong. Jotono paran borok swngnai di. Nuk nukha na? Yang phaila? Bobo nukjak nai je takhuk tai bukhuk song. O je light chwngwi ulka hai khe phaimani. Nwng nukha na? Nukjak ang, tin char bar nukjak ma. Abo salo do horo? Horo, abo horo phaio. Nwng lai twi nukha sir? Ama busa khe ta nukha mane hajar koti bar nukha. Koi bar phai ama hai khe? Ang busa khe tai kok se kwrwi. Abo twi do phai? Ang busa khe yang twi ekdom sanja jora kheno. Tai semaya. Yang twi wa chino, 20 foot, 30 foot ni saka twi phai bai oro khe sopcha. Tabuk 2024 ni jora o twi do phai. Ama hai. Tabuk to current wngmani pore chwng saimaya tabuk. Tabuk ama hai record kwrwi khe na? Ama hai teko. Age khe ama hai na? Age tabuk phaina sa hai light tongma bai. Light ni bwsang to nwng tei kaisa light thon phano saimaya le ama hai teko. Hwnkhe takhuk tai bukhuk song tai kaisa kok hwnkhe oro kaisa karjak tongkho. Tamono hwnkha hwnkhe sina muchungmani joto hasteni lukurok. Chini Tiprasa rok bo kwbang kuk do chini channel Kokborok bai ba Tiprasa rokno naikugo buchinai ba. Tamoni hwnkha o je Toleng mwtai abo Matabari soyong oro picture rijak tongo Ma Kalini. Joi Ma Kali. Oboni picture rijak tongo. Hwnkhe o Toleng mwtaino bahai khe Ma Kali hinwi sai mankha, bahai khe rom laikha, abo kisa sir no sai khwnanai. Sir sagra di. Emango sajaka chini Bato Khiling Rai. Mano mani di, ma mane chwng joto Ma Kali hino. Joto mano chwng Ma Kali himle. Hai khe ba Hindu dhormo to onek mani 108 rup tongo. Hai khe chwng Ma Kali hinwi bono khe Ma Toling hinwi khe ma, Ama Toling. Chwng jokhon khulum Ama Toling hinwi khulum ta ma hai. Ko Ama Toling hwnmani abo Ma Kali hwnmani si na? Ma Kali hwnma ta. Mane Toling hwnkha do borokni bumung. Bumung. Boni asol bumung to mankha mo? Ma Toling. O je Toling mwtai manani se. Oh, Khiling Rai. Hwnkhe Khiling Rai ni bumung kha Toling. Mane gutai gutai khe chuma mane nam dak Toling dak ko. Hwnkhe boni bumung no Toling mwtai wngkha ta. Wngkha ta ma hai. Hwnkhe Toling mwtai ni bumung asol main hwnkha Khiling Rai. Mane luku o sinijaknai hwnkha obo Ma Kali. Ma Kali ta. Matabari ni. Matabari ta. Aboni ongso ta. Eko Ma Toling mwtai. Ma Toling mwtai. Abo duniani borok, sara Tripura ni borok jotono sai mano. Ma Kali, Ma Kali, Toling mwtai. Ma Toling mwtai. Ma Toling mwtai. Hwnkhe khapangni takhuk tai bukhuk song o Belbari amchai, oro Monpur, oro kamini bumung tongo Ram Mohan Pujari Para. O kami o Toling mwtai mamani bisingtwi o jaga chwngkha kau ekdom develop wngkha, building char pas wngkha, school wngkha, onek develop wngkha. Hwnkhe thinango teibo develop wngnani phasingo obo wngkha, Ma Kalini ashirbad manwino omo hai develop wngkha na, omo hai mone khai ta yangni lukurok na. Age tei bigra tongmo sina yang amchai rogo. Ama haino. Bigra gwnang joto minja khe bigra ni bango. Wngya. Omo hai aswk situation wngya ta? Omo hai situation oro kebo ma se hwnma bo khwnaya. Manwi hwnma khwnaya. Porasona dik bo develop. O hatai rok age actually o hatai age siyal se, siyal se, siyal se pungo do. O hatai na thago chwng salangmani, amo bao chwng salangmani. O hatai khe Toling hatai se bo. Chomnogor ekdom khujak, totobak jora Toling hatai. O Toling hatai mane rangchakni hatai se bo. Oro bai mai o Monphor, Monphor abo kunu mung kwrwi. O je chengkhor hwmaro abo bo kisa bo kini jaga rwi se boro ekta, aro chengkhor chwngo siyal pungo. O hatai wngkha rangchakni hatai. Mwtaini hatai. Mwtaini hatai. Mwtai tong. Toling hatai se abo nam. Do. Akhe o parani hatai abo. Bo kisa bo kisa phai o Toling hatai o. Ang uansogo sara Tripura rajyo o omo hai gram bisingo omo hai develop, tin tala, dui tala, pas tala, kom. Tis nuk thaya ta Tiprasa amchai o. Ang le nukmani kom no. Hwnkhe obo chwng uansuk nai khe hwnkhe mwtaini ashirbad bai ekdom ashirbad, ashirbad. Poriskar agi na mwtai do soyong phai sapai liya ang khlai rimani hinwi. Obo bisingtwi khlai lai khe na. Omo hai ta ko. Hwnkhe do tabo sagra di sir. Protik 30, 31 tarigo je Dewali hinwi hwnmani. A jora kha ma Toling mwtaino palainani bagwi bodo sai kwlangkha na norok do uansugwi khailai bomo hai. Omo to agi phano proti ambuisa keno ro chati sogo, light sogo, proti ambuisa keno. Hai khe chwng or para borok o, jokhon chwng chini Kokborok de dibi neta, dibi neta hanta hai diba. Agi chini borok tamo dibi neta hwno. Hai khe uansuk khe Kali puja, Sama puja hwno. Hai khe English khe Dewali, hai mle Dewali. Hai khe chwng tamo hai khe tabuk adunik jugo sinai bango, si pharirgo, hai chwngbo bosoro waisa moha utsob khaino manwi bwskango chari mwswk nai hwno. Haite khaite khaite ko 1981 ni simi kheno chikon ni simi aswk phaikha, taklai to asa khaio, ma jodi no doyal hai khe tei taklai tei kaham wngnai. Bwswk bosor wngkha total khailai palai phaimani? Iko 46 bosor taklai bai, 2000. 46 bosor kakha na? 46 bosor. Hai khe mani ashirbad oro kunu jamila bo wngya. Jamila hai khe bo prop se mankha. Oro jodi jamila hai khe bo manwi hingsa khai khe bo prop se mankha bo. Mane biswas rok khai angkha. Khai angkhe. Mane bono potali khangkhe. Potali khangkhe. Abo chwng mokol baithang nukjak. Mano jora chini desh to Hindu Muslim nana rokom tongo. Hingsa hai khe bo prop se mankha. Belai belai hambai sir. Hwnkhe khapangni takhuk tei bukhuk song taklai Toleng mwtai. O je Monphurni je, Ram Mohan Pujari kamini je Toling mwtai, obo Tripura hasteni second hwnjagwi mano, belai tongthothok Tiprasa amchaio. Obo taklai norok bahaino tumungno mani thani ashirbad hamari, ashirbad kupulung tumungno thinangni pohor manani muchung tongkha khe oro phai khulum phaidi kaham kwrwng khlaiwi, oro kuno hamya sitra wansok yawino kha phurwino phaidi norok bo ashirbad nai mano. Tamoni hinkhe taklai 2024 o obo belai naithothok kha palaijak, norok bahaino khulum phaidi. Hinkhe tini bagwi aswkno jotono hambai, jotono khulumkha. Khapangni takhuk tai bukhuk song khwna aikha wngkhano Toleng mwtai wngsinai o jaga belai jokjak ekdom kam khara khlaiwi obo sajokjak. Yango wngkha Chomponogorni simi twi je Monpur phaimani lama, o lahar twi khlaiwi Belbari thangmani thik o jagao Monpur school bai bisi chaliya, yang down ongkhor kangkhano, yang yagra side no o ya oro hap kangkhano Toleng mwtai wngnai. Light rok akorok joto rijak, o lahar twi thang kangkhano joto saimanai Toleng mwtaini je sajokjagwi tongmani. Tini simi twini oro phalnok rok akorok joto achogwi se tongkha. O jaga phalnok rokni chamung nungmung joto manwi kuno obab tong glak, tamoni khe rang tongkha jotono manai, phiyaba rang baino pai ma chanai omo hai. Hwnkhe phalnok rok joto oro tamo tamo manthok, kisa phunuk labo chicken pa belai chathotok naidi, ekdom kam khara khlai o jaga, fast food rok akorok joto je chana muchung man chai manai. Dada nwng obo Toleng mwtaini bagwi de teibo ready khai tongphukha? Na, haiya kokha bo, agi rogo mo hai choli bwla kisa misa hwnkha tabuk mela ni beko bai hwnkha taibo iko taisa kaham khe wngjak ta. Taklai bosoro bwswk hajar ni bwswk malti sanai no? Abo to bwswk lakh ni malti sanai taklai? Abo tak tam sanai abo hwnwi ba to rom di aswk ya phano to bo lakh kasa kasi am hai rok. Am hai rok. Lakh kaisa ni mal tubkha nwng bwswk labh khai mano? Rom di aro bisi phano 30% hai. Mane 50,000 o lakh? Am hai rok torok man am hai rok ta. Bwswk asa khai taklai nini obo chicken tam tamo phal? Oro to iko, tam nai chicken leg tongo. Chicken leg. Hingke chicken pokora tongo. Kaisa kar phunuk. Hingke omo. Hai ka twi phunuk. Iko omo hingka hingke iko. Kaisa jumsa tate. Kaini, kaini twi sari kaini. Mo iko omo hingka hingke iko chicken leg piece. Hingka hingke iko chicken pokora tongo, obo to wngkha. Total koita item tong nini oro? Item motamuti rom di 10-12ta hai rok, am hai, 10-12ta. Nang puja wngya phano, jeso phuru phano nang oro phalwi tongo na? Jer phano phal tongo, okay. Hingke taklai Toleng mwtai nang teibo phalwi mankung? Ang asa khaio abo so wngkha hinwi phalnani. Abo nobar watwi bo kwrwi borok. Tabuk srai srai wngkha borok phaini ani kho wngkha tong ta, dara asa tong ta. Hingke oro nwng saichung no kulpai glak tei borok rok do nakha? Na abo to borok tongo, ang logi borok tongo, ta o aswk ya kho borok phaiya kho ta, abo to. Koi jona tong nini oro? Emne rom di, pas theke soi jona am hai, ekbare logi, ekbare already tong, kam khara ekbare. Nang khe rang simi se lekhai tong na? Ang to rang lekhai ko jora bo rang pho lekha yang ko borok no ko ma khaikha hati, hati rok ta. Hingke taklai motamuti susuk na? Motamuti ko je weather to kaham no ekbar aswk wngla hai ma tong ta kaham. Nini bung kisa sagra jara? Ani bung khe Balaram Debbarma. Nini dogan bo condition o? Ani dogan motamuti iko tabuk romni jat ekbare to, Champanagar to Jampui thangmani lahar aboni jat, kinaro jat lamai nanglaijak. Jara news nai tongnai rok, norok oro chicken leg piece naidi, ang norokno phunukgano, naidi ekdom thok totok. Obo tumungno chana muchung hang hang khai, ekdom ma Tolengni mondir thangnani thik o piece ni yakar khangkhani itsoling oro. O jagano bini dugan. Yang tabo romdi Belbari ni phaikha hwnkhe Debra side, yang tabo Monpur ni phaikha hwnkhe Jagra side. Oro phaiwi norok chai manano, je norok hamjakmani oro item kwbangma. Bwswk item hin sakamo? Emne 10 theke 12 pot am hai. 10 theke 12 pot. Bumung kisa sai khna gra. Bolram Debbarma. Oko item ni bumung sisa. O, item bumung hwnkha hwnkhe iko, chicken tongo, chicken leg piece tongo, hwnkhe pokora tongo, hwnkha hwnkhe tai abo chowmein rok tongnai le. Potere pota. Potere pot, egg roll rok ba o nini amon bangwi rok amor bi ko tok yathek ba, tamni tok mojeng rok, wak bahan mojeng rok tongo. Obo wanjwi rok do swnamani na chini borok mang do swnamnai? Obo bebak chwng chini yak bai swnamnai chwng, abo tei akon aro wanjwi swnamnai ar tei wngkha bek. No rwng soka na? Bo rwng tha kun mote ka haina choli tongo am hai ta. Acha, acha. Hwnkhe oro phaisa phaidi, mela da khana simi wngnai. Hwnkhe obo wngkha main hapmani gate. Yang kisa guri phunuk chini borokno. Yang kha Jampui, Belbari je Jampui phaimani side, yang saka phunukdi, yang hwnkhe Monpur Champanagar je phaimani lama, oro Toleng mwtai.